Horlama, uykuda istemsiz bir şekilde nefes alıp verirken havanın solunum yollarından geçiş sırasında oluşan bir vibrasyondur. Hasta bunun hiçbir şekilde farkında değildir. Genellikle sosyal bir problem olarak karşımıza çıkar ve uyku sırasında partnerini en çok rahatsız eden bir husustur. Ama aynı zamanda da hastaya yaşam kalitesini bozan bir unsur olarak da görebiliriz horlamayı. Dolayısıyla da horlamayı mutlaka tedavi etmemiz gerekir. Tedavi edilebilir mi? Bir sonraki soruda cevap vereceğim.